ia nei teimi e. Pea ia o e whai masui ma wa ase e lua e. Watu aira ao le whatarofa. Ia masi wha whairoa ia tu foi. I le pa ia mawanunga ma malu si o tātou ainga. Ia nei polkalame o le sika a ministry. Ia po o antali i ma whawhini o le tupu. E mai tutono ta ele o ma ualoto ia mātou te whatarofa. Ia mātou mori atu ai le anganga o le ofo alofa. Ia i le suafa manu malo o tātou wali i o Iesu Keriso. Le suafa lava lea e sili suafa uma. E mea ifo i ai tuli vai o tupu, o ari sili, o ai lava le tangata soifua. Ia whai mea ifo i ai o rātou tuli vai i le tupu lea o tupu. Le li o rii. Ia le suafa la lea mātou te ofo alofa tua i lea fiafi. Ia tālofa lava. Ia whatalofa tu fo i le sunga i le taitai, i o nipol kalami le sunga i a sua. Ia e me se fo i a pa anga uma. O le nei ia la leo, ia mātou te whatalofa atu, ia whatalofa tu fo i sunga i a Mike. Ia o le o ngafa ma le pueina fo i o nipol kalami. Ia iai whaunga le atua i la sunga. Ia whaunga ina fo i lo soifua, ia e te auna ma e o whalofa fo i lau oe mea alofa mai le atua. Ia awari fe au tau ave le atua. Ia e babi ai fo i le oa. Le tala le lei so se whawhao le nei lau langi. Ia whalofa atu, whamanuia le atua. Ia i lau sunga ma whatua. Ia e mese fo i le ainga. Ia nei lai tula fiafi ia. Ia wao na tātou whatangaina le anganga pa ia o le ona le mea alofa. O le ona le whaunga. O le ona le nei a fiafi. Ia se o tātou whatangaina anona mana. Ia e fio mai na te whauina le mea whaingaluenga. Ia ai mese fo i o rana whaunga mamana. Ia i lau whanongolongo. Ia pore whaafongafonga. A se o tātou atunu le nei a fiafi. Ia ale a u whaleoina i tātou se tatalo. Mātou whaftaia lau fio i ova oe o le atua o Faataoto. I ova nese oe o i ova rafa. E tele o suafa le atua e tasilava o le ifo i ai tuli vai uma. O le na mātou o mai ai, ma e whaia i mātou le alia o lo lava whaatusa. Mātou whaatanga ifo o mātou loto, ia mātou te auna i a te oe le nei a fiafi. Fia mai a oe anganga pa ia i lau whaunga mamana, ia e te whau ai o mātou tangata whaataua. Ia e mori ma ave le whiau le atua, ia inisi o fia maua lau sosoani. Ka riso le mana o lo tote whai mau fiufi e mantia ai o mātou tangata o i o fia maua la sosoani. Ia ngalue ane a fio ane, ia e te whaawhiroa i wana o e lava re tali o mātou mana onga. Pea whai mātou te talia o e a vea mali i ma whaaola i o mātou loto. Ia o i fo iai lau whaamarolonga o i o mua si tino mai. O lo suafa e whaarorongo i ai mai. Mātou wala au ai o pua ngā tia le ali e. Ia wana o e maua ai le tali o mātou whaafitaui. Ia le mātou tatalo, whamanui e le whaarongolongo si o mātou watunuu. Ta māma tina mātutua au na mawharetua e o lamba i se o pito i titi o lātou languna ina li nei whe au ia mātou wala au i ai le atua lo wanga nei lau whaunga i lau au na ia mai. Le o ngafa maripu e ina le atua whaafitai le ofo ina le au na ia e ofo nana tau tua au wa se whe au tau ave mo lau o fio. Ia tele ni anganga ia ina mfo iantu mo oe. Ia i le atua sausauina nei botu le ali e sausauina mea pueata i le mana o toto aua ne iai se anganga whaalavelave pa ia momoli o mātou loto i lau fio anga leifo i lau au na ia sua a whai ona whaalongolongo mai nei a fiafi ia mātou te whaitau langa masi whaatasi le vi inga ia fo i a te oero vi inga ke riso nei sa ia i le whaavau lava amene ma amene ma amene ia nei la fiafi ia le al tatou wolo al tatou porkalame. Ia o le tatou tusi whaitau nei a fiafi alo moore le tusi a Mareko. Mareko lo na matau po skulu marirua. Ia lo na whai mua se ia whaao o le skulu marirua. O le a tatou taratara noa ma se i o tatou mata. Ia po le a fo i se whi au tau mori a le atua. Ia e au ngā molo utou soifua ma so maola. Ia o tātou iai le nei lalo langi le tele o le whetina ina o mawhauwhaunga ma
ma lava sa ingo le o langa lo tātou iai. Ia asi o tātou mori mori ma se o tātou woi le upu le atua. Ia e au ngai whaatonu ai tātou. E liu liu ai o tō whina ngalo a se mātou mpoi manatu. Tātou te au na ai i le atua. Ia. Mareko a sumalua alo na whai mamua o ma sumalua. Ia. Whamori mori e mana ia rālau tango e whai tango e whai upu mua mua. Ma le lua ma le tolu whamori mori. Ona whetalai atu lea o ia ia te ila ato i Faataoto. Na tutoe le tasi tangata le tō vine. Ua ia loto ai na i le ai. Ua eli fo i le mea e tali ai le sua vine. Ua whai fo i le olo. Ua tu ina atu e ngā lulue i vine. Ona alu malanga lea o ia i le nu ese. Ua whai le fuata. Ona awina atu lea e ia le au na i e ngā lulue i vine. Ina ia maua ni fua o le tō vine i e ngā lulue i vine. Aua la tau pu e ia te ia. Masasa, ma au fua ina mai o ia. Amen. Whamanuia le atua i lau whawhungafonga sa hoa. O le tusi le nei le Faataoto. A Yesu ngātanga noa Yesu molona au so. Na ia whaamana malama, na ia o hao, ma ia whaailoa i lona au so o mea o le atu tupu. Na ia whaailoa iai mea o lona malo, ma mea o le a o mai. A o le na ia ta a o whaalongo le au so o ai o matua whaalongo le iai le au so o mari totoa. Ba o a nisi upo o whetalainga masau o anga a le ali o Yesu Keriso. A o whaalongo i latu, a whai mai o Yesu. Whai mai o le Faataoto, na si e Yesu le Faataoto. Whai mai Yesu i lana Faataoto, whai mai sai ai le matai. Whai mai o le Faataoto i le matai, na ia toto, na ia trapena. Se va ai le lei o le mawhauwhau o le tata. Mawhauwhau o le matai, le mawhauwhau o le tamā o le ainga. Whai mai ua ia toto mea awale atina e ino lona ainga. O ele ai a se me tasi ele i whai ele matai lea. Ele i le lei mao ngā mo so o se tangata o lona au ainga. Ai me se voi o na tua oi. Ele o le ngangana ai tātou tele i o mai le lanolangi. E tele i laua le lanolangi. Maona fianga. Wa umana tā pena i lo tātou matai. Wa umana tā pena i lo tātou atua. Mea e te sawai. Ai e tele i o mai le lanolangi. No wina na tō whama mao le atua. Na tō whama mao le matai. Ina ia iai se mea e whaau ngā e ona au ainga. Whaanongo whaila i e whai mai le tanga le Faataoto Yesu. Whai mai na toto e le tangata le tō vine. Wai a loto a ina. Lona winga o le upo loto a ina. Lona winga na sau mai totono o lona kina ngalo. Se mea ngalo e inga. Ina ia ola mai lona au ainga. Ai maise o ni tangata fia maua se te sosoan. De ala ua maua ai tutonu i. E kei loa le mea makao kia rare i Faataoto rea. O le makao kia. O le asau whaafonga i mea ngaka benga e makai. Mai wa umanga whai lo wingai fōringa mai o se mea e ngā osia ai le waina. Wa lewe mai o le mea e whaamautu ai le suavine. Nona wingai fōringa mai i le vai tauri nei o tātou i upu fo i le o le tius. Lo wingo i e ngā osia ai le tius. Le kufa ngi le raro langi. Le kako ke kau mawha mo mako whengu ai. O i anu e ke maka i longo winga wa umanga ka penga e le makai rea mea moronga au ainga. A ke rola me makau ke whai mai wa iai mai ngā lulue wa winga wa mai lau su e ngā lulue ngai su e ngira ko ngā lulue ngai i Sorry. Le mea e siringa o le mea e siringa le manga i whai o le whai upo e lua mai ua whai le fuata o na awina atu lea e ia le au na i e ngā lulue i vini. Ina ia maua ai ni fua o le tō vini i e ngā lulue i vini. E le ai se makai, e le ai se whai whakoanga, e le ai songa mawhau i langa whakoanga rai whai inga ia maua ai se kauri. Lo winga o le ngau ngau ka ingo le o le makai, o le whai whakoanga. Inga ia au ngā fua o langa whakoanga i le ngaka inga whakau waku. A o hai fo e fia maura fisosoangi kufa. O le mea ngā lewa mua. A ke lo le kari rea mai.
ele ole aka le whawhekai le kua whawhekai lo loko leanga o kākoua whakoanga le atua o kākoua kākanga ruenga au mai e le kua i o kākou beanga e aru le kusia le whakaoko fo e Yesu le dinge ngan maka upasiuma lima kusa yoange le whai mai o le kōwinge o le dinge maonga la logo winga le kaukala logo winga e le haise mea e le iauanga whaia le akua kokongo le whakoanga ai ele mele mo o le mea ma li ele o ye ngo mai e su enga duenga ngo mai e fia maua se te so angi le wa ko menga uma lo nga fai uma o le mea le nga fai e makai uma nga koso le ba wa bola le la a bola le dinge koso le ba fai le mea e la uma ye fu o ko anga e stoa ye pe menga halu le ro nga malanga ai ko ro ia kanga due ko kongo le fakoanga amen lo winga nga halu ka ma no mo fa moi pe fiengi masinga pe nga alkos ka usanga walu e ka nga lailo ka o mai ai nga due ro ka ma ke o le ase fa o lo fi o le mele mo ku o le mele ku pui fai mai wa saure makai bo ngai do lo winga nga fika mai en makai le keimi wa wa makua dingi lo winga va pele di ia makai mo ka kaunga nga mai se fu o le dingi se i kofo pe sumalie pe onga ya ko fai se si fainga ka fu no ko a veces te kilesa a veces tali ele e ko ya kapu ele la au na fa le ko ele o le ngau ka inga nga le loko le makai o le fai fa ko anga ia ba ai e fia maka ile de ola e nga fa ko le mo fai mai no maka o fai pu mai ko fai mai wa kuli lo e ka malo ele makai langa au fa mai sa we alu o ya suga e a maingia a mainge fore dinge se i ka ko kilo bananga wa fia ko fo mafia ba ai pole se me la ka fai ale mele wa o le fia manga o mia e ka malo se fu o le dinge ai kali mai le sasa o sol ma ke o le se fa o e pe a pe o e o le fa ko anga o le ba ai ai kuria mai se si ora o nga ya o e ba ku se fu o le fa ko anga a ke wo fa mo ale le inga la kamare sa fa pera fa ke no poire ku mi pora kamba fui fasinga e lipa ke wo kuri mai a ke wo fa mo aku ole se la monga ya oe e ko poro la monga o e unga fa ko anga ale ko le kali ya ku le me le wa fa le wa ko le manga amen afa pe o e ona le fa to anga ale wo mana oe e au mai sina fu le fa to anga se i tofu amen e matua i tupura ti ngai lo loto pe a o no se me fa pe o se tangata sa ave e loto a to ave la ta fa mo moinga amen ave la ta fa mo moinga fe anga le tangwe e va aini ata mea ai pe wo o le time wo ta fa ya tu ye le mea la ta te mana awai e pe e wai ka mai ka ika pe wa liu fa ali mai la ke pe le kea amen pe wa le kea mai le tangata sa mafu ai ona o tu langa le sa we fia mo se ngalue io a fa olena na sa we fia ma wo se ngalue ngalue ai ona o tatano le atu ye le ngalue ai ai wa avea le ngalue bea pe wa o ile se tu langa fa ngale wo fia sili atu tangata e ona mea amen pe wa ile nganga fa ngale wo pule tutu e ia mea ai ngalo ia o le ile tangata e ona mea o le ala wo pe wo tamana o atu se fatata inga se fu se tata fia tofo po le ale le tu inga la ye po le po le mana ye le ai pe le o fe fali tonu se mea ai au mai le tu inga tali le matu ai o bika e la mona lo le fia ma la mona lo fa no ono se tangata sa tu ye lo ta fa mo amen ai pe fe anga le wa
Wale toi malatua mai taita. Be wa ba ai mau lalo mai a taita fa be ola wai lo fai le mele tu ina tu e fai amen. Amen. Hallelujah. Malo fasikai. Ole mea nga ole wakupu ole nganga ole wakupu como ekaresia. O se kangaka sa pele le loko le faise au. Nga ade ye le fa kwanga. Le so o se fa ka ingo le makau. Ole wa ande ye fa kwanga le faise au. Ilanga o langa sui faise au, o langa ki a kongo. Ale wa fai ma mea e peo ka ia ko fa sa ka mai. Wa fa longo le kala ke ai va ai ni ele iai masekala makai nga fa o le nga kuri mua sau nga halu i le pule ale fa ko ama fai o fai ako e mai i fu le dinge se kofo langa lo ke fia maka po o a ko nga dinge ko i ko ko langa me kofo so fa ko ama e ia mare la obian o pe o le nga le kumu le lokore o le afongi o le makai e fia kofo e fia vai, e fia maka, e fia pai, e fia karo. Bo le ale ko ngala. Wa so se fai fa o le manga ia na kilo la kana. O le nganga foi nga. Kero e mai aka ki ko e o ai ko mo fa ko anga ia tena. Manga fai ele o fa ko anga le lei me maka o fie a mai ro marka ka ai. A mai ro marka ka mai pa nga manga ia me asiasi mai yang makai ke ni uma olai fia ba ia pulang kamar ba ia ai ngao lo nga fia puli e mangko ngao lo nga fia puli ma ade ma nang fai men makai awangi e kango awangi e ai la ande nang ngau le aso ke ai ke le la wale usika il fa kom e kai pe fo ya la il fa kom ngal fa ka ko le ai su kasi ale mo kuri ka fai ai ari o fa mo le fai e a mai ya fu fa ko nga se yo pa ai ma se yo kofo ale wa ku ma le ka mo aya ai sasa ai kali ma le sasa wa pe o ia e nga mea wa pe o ia o nga me wa fa sa ka mo ide ile makai ai le ai ma se ma le ma se kala le makai na fai o ka ba ai se ka ka lofa ese le lofa ngai makai ida i ka ka e va ia fa ko ai langi foi na si fai como fai upo e fa mo mo mai ona toi a wina tule e o le tasi au nei a te ina to ona lato fetongi le ia te ia ma ua folo na ulu ma a wina mai o ia wa ngale ngaina amen oi kongi fo skri oi kongi alu ka ade mo sasa lese me mai ai ko la ku kan ka longa lua ke kongi ma la me nga foka lo winga nga ka wa ma au ke te mai o le aka na nga o le me o le fi ma muri la nga o le nga kula le amen dino por me nga le fi me i ka ma lo pe ko kongo le fa ko lo mo winga e yai ka nga le anga ko kongo o le pi fo ringa me fa ko ko ya o le au nga lulue le alo lofa o le ngo mai Yesu e nga duenga ngo mai fia mo wa se so ki au ala ko ale wala ko fia mo wa le pule wala ko ma wa le pule wa le ai se ko fa ka kala o le ai se ko fa ka kala se ki ye pe ya o po masangila ku ai ulu tu mai ka isi nga mo wa lo mang wi ale yo ka nga ye fa ko mai fa pe nga uma fo nga le nga mai ka ko ele aku ka ko ke nga ui ka ko ke faia me ki ka nga no ile aku aya le ka ko ke faia le lo por ka ka ye fiu wale aku e bana au fiu le aku be ar ke ninga se ka ke fa ko nga sala para au le aku fe oi e fa no volta me ngo fa lo lo si fo me ala fie nga sa la fi nga sa we va i fa ko la nga wa wese mama lo le aku amerika ka fa penga uma le mereng pupu i faka ole le hanga ole ka renga vai sorry ile ya ma se alo fa se kilo ai fo yo nga makai ya se kilo ai fo po ile ka nga sa pa ya alfa se pe mai dale lima nga mare o mo fa mare mo ua toe au ina atu fo ia le tasi ua lato fasiotia lava uia o isi fo ia to atele ua lato sasaina nisi a ua fasioti nisi
Ona toi lea ia te ia na olona atali e to atasi. Ua whaapele ina e ia. Ua muri ai au ina atu o ia te i lato. Ua whaapea ana lato te afu. O ia te i lato. Ua whaapea ana. Lato te afa mai i lo ua tali. Amen. O le misionga rea le li o le lalolangi o le sauaki. Le mea mua nga fasi. Mea lunga lua nga whekongi ma. Ai le ngaka lai le mea ko whai mai ua lako wa. Walako fasioki. E le ngaka i nga le au nganga. Mathi mea ko akele fo ngisi nga lako oia. Me walako fasi ake ngako. O le ngaluenga nga le li o le lalolangi o le whele kebinge. Yo ange se pulu fai pa se pulu fai mai ole nga oi. Ele aya se isi me nga sauni nga oi. Mua nga sauni nga oi nga oi oi. Dua nga sauni nga oi e fasi oi. Longa ko fai mai nga wha o makia no kako. Ai sea, langa fo ele mangao ia le li o le lalolangi e fai ia wha konga. E fai ni mea e mangao oi. Ai mangao ale li o le lalolangi nga oi ia e ifo ku ia kanaka. O le mea la ngā le e tuinga re e kokomu o kako e kāresia o la e whirilo e ka mai e ia ka kalilei e ia i fui ka whaarilelei o ke re whai ako e le ama whaarilelei o le whai ako o loa le whai whiau sorry se pēla ki le whai whiau ska e ke makua langa ko whinga o mga wapai le akua na ngau e whai alau kala fuinga re e pio o mea nei nga pakuro whaia e whete au sika maka tole o makila mai loa whaia kuro stai whiau anpu nga ia whailanga ia whakonga ia whailo e re ngaka nga whai whakonga o whailanga whaenga ia pila o koe whaasanga kau arnia ne le whai mai ei e le ai o langa si e Yesu whaka o korea langa ngai loa e Yesu e iei me kukupu ronga au soko e iei me kukupu le ala ka ko kilo fa mai o le ba nga kula le ma le mission nga le sa wai sa ka nga sa nga oi nga sa we fasi fa o makia lo a ole a lo fo le ko fa mai lo fa nga i la lo i fu maka nga yo nga se pu po se pu ma Yesu ai nga o sa nga ia maua e o ko le o ma maua kilo mo winga a ka le a ki fai pe ole a lo fai pe le a lo fai le ma pai ole a lo fai le ku ole a lo fo le langa foi fai mai le pusa yo le fai evangelia yo nge ole atua ole a lofa la pai ole nga kula le ole akua nga mai ai kako ele manga ole akua inga ia kako fango ele manga ole akua inga ia kako bola falolo ai nga manga ole atua ina ia e maua de manguia ba ai na ole bele u kupunge i faka ko le ai fe me ko fia ka nga ko i le maka o ia o lunga kari o le laua lunga o le makai a kongu o le aliuliu se ko whaio o le aliuliu se ko whakakala i o lunga kari o lunga suli kango le whai ka solu ele i po iai kama ia ele i po iai le uali ia o whaalonga ka dika ngau whai aku nong kama sauinga alue vai kaua vai lo uso le Fano kula mana malo ake lo nga duenga ngare ri o le sia puder ke ke ngare a bi ya udah balik ai lo ele udah balik terus kan kepala aya terus kan ngakai pala ai si ke va vai malo isa ya fe kan ngaka ai wi nga ngale singa me o kan ka pela re tu da ko o le aka ngare ri o ka fa ni ngare ke bi la mo le fe mai o le aka nga sa wa Yesu Masau Yesu inga ia whaola i kako. O lea kali e ko akasi o lea tua sailongai kūkau maka. Lewa i wo uma nga amai nga awaunga. Nga amai perfeka, amai aposkolo, amai whai evangelia. Lea wala ko whai anga leo mai ama whango i whai ngā makaya. Ala ngā ko akasi whai menga liu lea kua sa ini si kanga nga ke au mai asi whaokanga. O le winga ko kongo o le mea lea. Lo winga nga kausa ili sa kanga kaya lue au mai fu o le whakoanga. Au mai mangui o le akua o lei o au wale mawhai o ngā kofo ka ngā onga alamu ka o kio. A whai mai ngā kua kasi ala ka ni o sikamaro.
ko akas ya ro ngakari yo nga hino nga ro nga fa mo mo ola ama mulu mai wa fia maka wa fia kango wa fia kofo alfa na bela makwale ai ala ku ka fas alba ku ka kom ro winga makwale ai ya di mai ma akama ya e fa pia nga sa mo ka mai ma ari ari fu ka ki kango i fa ka ko le ko kele la di mai ma ari ya akanga ko mo e karesia ko kele la di mai ma ari ya nga malaki te ai lu pore akua puri mai makua ka ai mai makang karopa ai no ore nga mu lunga ma fai ai ore si ese era fengo ko vingi kanga foi le fai ka me pesa solo mo mai e banu fai pa sumarkas ya ko no ko ki ya umar ka pesa solo mo mai e banu fai pa sumarkas na ya solo mo na le tovi nei pa ala na ia tu ina atu le tovi nei leo leo. E tai tu o tasio i la tau ma au mai tu pe e afe o na fua. Nga whai le whakoanga solmonga. Nga whai lang whakoanga vingi. E ese mai la mai i le mele sa nga lue ate whai whako el makai i langa au nga lue e inga ia. Maua mengi fua mea ia. A o ia solmonga whai me nga whai lang ako vingi ai nga kuu iai maa nga leo leo. Do winga fa mo so mo nga makuar dinge o nga ate le fa kawea bo kupe inga ya kufa ku ye ofia bo wa fisoso e ese mai na mi fa ka okore e ye fa ka okore fo i ku se ma te ye no se ma ko nga ka kala i ka fo i se ye nga au nga bo mai ai ka la fu kupe makai bo re ko mia bo mai fo ira ka ai ka la fu i kupe ara au nga re ba fa ma ngalo e makai nga au awar ko e faia ai alu loe vai kupenga vai mea nga vaku ke ora ave fafanga pa leiro ai fanga i sel fanga moi fa ma nga lo ku ai alu ko ma lo ko mo moris ka nga ngai ai ka fu voi ngai ku pe voi wo nga kai nga fa ma nga lo ko makai ai alu yo ore lo fa ma ore fa ma nga lo yo lo i lo nga uso awar mo morir ku la fo ilo le ka ya nga ko bo ai ai nga wa ba ko mo fa wa ba ai fa msingo ko le wa ai fa msingo ba ku ai ko nga ku ai uso ko fa tinge o ai ai nga ba ku mo fa msingo isa ko sa i le pule dia vai le au nga le fia pule i me ai an maka le wale amai i dinge nga mga oi makai ole nga ade i makai nga ia fu nga e pe yo le kana fa ka ko nga ri ong skuli Fe me o Yesu o i o le dinge ka ko la la. E le fa pe kwa nga manga o Yesu inga ia fu me le la. Ka ko ke mau ai le mangui nga mai ele ko o le o fo lo fa fo nga o le ko la la. Ana si ko fe ko mi fo le fa ku nga i fiku mo le mo. A o ia tangata ngā lulue i vine, ua lātou whetau tansalai, o le suli le nei, i nāo mai ia tātou whasioti a te ia, o na whai ei lea o le whanua mo i tātou. Wa se whauka rai le mea leo kukua. Lewa, wa pure kuku. Lewa huku e la kou le pawa. Awa whaangalo le ka ngaka e onga mea. Kalo whai le akua. Kalo whai le akua, mai anga amea mea. Pe iango whai aku le amakanga kako forsanga kako makau. Nga wa umanga ka penga ele akua le lalolangi ai le amaya langa ka kai pule ai lo winga fa fekai i yaka ko o ki fa fekai ya u ile akua nga wa umanga ka penga ele akua me ka ko ke mo foga ele nka ko me de me se me ase singa sa maya ai nga ka ko fa fekai nga ka ko maya sele ka ko ai fa manguyanga le atua wa apaku yo ka ko ni ale me lo dale me lo ko pu ka Bale ai wa vai de ba wa ke e de ko i menga o ia e pe ai ka mo le fai ka o ma ngai ia ka ko ka o pungia fia o le ala na funga nga mai e vai ko kasi a fe mai vai ka nga duwe le wa ko fa mo me wa kasi manga ko ka ia ta ko fasi o kia ro ai fa o ba ka ko vinge vai la o mere ka o le ai ku
au pule le mea le manga nga o fao ese mai mea ngai limo le kaka ya pe ole kana le kaka fo le malanga le nga kwa le nga le samaria fasi kanga fao mea ya a be nga mea kalo fai a mea le alu manga yo mea nga mai le akua yo lai a le wa fasi la nga o ya pe mo fe ko le mission nga sakang yo le fe lo ba i la e va ai loa sakangi mo le leilo mafkanga mo le akua wa lo famia o e fe au e sili nga laka o a makaronga super kama nga se me ka milo mai amen o se o se nga sanga fe au lango fo ile de pele ya nga o nga mau se mea fa sanga mai lo mau e se ma ko ya ma me long ya mea e o le kana o me e ku ba ai lo fe me wala ko fa ya ma fa ya kwale faya lo le nga kuri mai ai ngai u fia poko maka u pas kumar far kusia le ka ko ke va ai sai kusia sku fa sai kuli ese mai o fia sausidi fia pule fia fai me le akua kuli ese lo ai sa mo koso mai fa no le fe ko mai o ya ko manga lue wala ko pule fa que lo vengo bakuli ese mai ile langi chau do makoso mai lo mai sika kan ele la algo en il fasao ma fa o mea solo ma fai mo pingo la ku yo kan ya le ka ko ke va ai ile la lo langi la pe mo fa ya o ka ko o fa ko anga le ka ko o fa ko anga le ku ngai mo re yo mi e ko kasi fai po su mal ku yo mi e ko kasi fai po re ka ko fa ko anga le ku au mai mang wi o le ku ka ko ke o lai le mai o la tau loto foi e pei o se whaatoanga ua whaasusuina e le to e vai la ko a o no whaasusuina o e le akua se e ke le ko e vai ke le ko e fia ese me mamalu o le akua e ke le ko e fia solo muri ese me maka ngofi o le akua o hai a ko e fia ese le larolangi ua maka ngofi me ua mai e le akua ka ko ke sapi me ya kana ku spa ya ku sama ke yo se a le au nga o le ngai larolangi ai mai mau wa danga e lo le mission nga sa o Yesu e faola nga sa o Yesu e au mai ka ko mai le anga o le nga sa ko ku bolonga le o sa o ile fai mo por la se e iba se puru mal su kasi mal su mal fa mal bole fa o mai kam ka o oto le fai tau e ale nei upu le tusi o le maana la fua ine tu funga fai fale ua fai le mamaa tu le manu au pitonunga o le mea le na fai e le ali tātou te ofo ai pia tātou wawa ai atu iai o na latou fia pue ai lea ia te ia a ua latou matatau le vao tangata a wawa latou iloa na ia whaatu le Faataoto ia te i latou wa latou tu ua o ia ai o ese amen alleluia praise the Lord o leo wa whaaforinga mai ka ko maka ko akasi ale karios ke makairia ngai ai le whaamoe moe o le makairia e liu mai se mangaku o le i le vaenga le ngatui o lo sau le kari o kamaro lo sau le pule o le famua e kakaulanga ko uskai ui ale fai me wala ko au fakas wala ko wa kau pule fakas e fa o le anga ni ka ila kari so fai me wala ko fas yoki ake o le whau manga la ka maka o le aka wa aia le anga awinga mai e le atua lunga alo pele a kewiso o akasi alo ngā kari inga ia iai se mawhau le laro langi inga ia iai se mawhau o ngā kangaka e liu ma fo yaku yake ia langa o le wa saulo ma suri ba ia amen mai le kusa Filipe lua fa yu pefiko fa solo fa menga ko wai no ma malu le langi ai sau o winga fa kasi markanga inga ia ka ko iloa o nga kinga ia ka ko iloa o nga fa nga le nga ui mai le la a o le nga ka pule fa menga fio mai o ia ai ke enga yo nga fai mui ai o nga ko sau ko sasa nga mai le haka nga ku o ia Yesu lo mamalu pa mai e ko akasi lo nga kari au ka pule fa o le nga o ai mo sa ka ko Yesu
Dia o ia lunga sa kau inga ia ma ila de maka upunga ne maka yo nga faile kana Yesu o lai ngofo le au farisai o mra kusi pa maka yo nga e lufuru kasi fa mo fai po Falima ma fao fa longo fai tau langa sili ma farisai o ia na Faataoto ona la tau ilo ai lea o ila tau lava ia na feta lai mai ai ona la tau fia pu e ai lea ia teia a ua la tau fefe i le moto tangata a wa o ala tau kaufi o le perfecta o ia kasi le mafau o kanga kua ai a o fai Yesu whakau ko ngā kasi ana mafau o le afrasai o le amara fai malaukisu o ka kou le fai mai ai amene mele sa o le kana mika fai mai o whaapili le ngamu waia ai folo pakakora kamera o le wala ko iloa o Yesu o le Mesia o Yesu o le perfecta alewa le kau pule fe me wala ko kau pule inga ia whaaho o se lenga ia kei lako le nga o le nga kusiri mai se fai me waka inga o ia luma o le sele lo fai me le ia se nga mai le ia se le o le kamatiti le kali ilo le maka a wala ko kau pule fakasi whaaho o le lenga ia amen. Ole aka leo kokongo kako ekalesia. Nga sau Yesu, nga le ai se isi kanga kako ke mau ai le ola e whapau, le ai se isi kanga ke sao ai le makai. Wanga oro makai. Amen. Yohanes ku fai poyo. Mai Yesu o au nei o le ala u kumboni ma le ola, ele ai lapa se tasi al watu i le makai. Bolong kama. Pe ale ui ake ale ui aku le kali aya ai la confession dan ele ai se isi la ka ko ke mo wai le nga o lo makali mai Yesu a la ko o manga kali o ia fa tu ai lo na swafa ngai abaku ele manguia le ka u ai ka ko kali ma fiore ora o nga le ngalue ko fiki la nga mai ele aku lang ko vinge ka ko ke ngalue maka ko puki maka ko fa mau inga ia mauang ia nganga molonga mano ole ngau ka inga ole makai dia inga ia le fa ko anga ia kelengi fu fa ko anga fa sala langu aku maku fa aku ye o fia mau o kiso ale ane meno fai de wo pure ko ku e kanga kaya wa peia ola ko e nga mea fai fu e fa no mai o e mau ai de mena e ke fa sausili e ke le loa lofa i lesi ka maka e le ungi au mea foi mea ngai a oi waka kauanga e koe foi e koe ape mea ka maka ma amen a fai ue whanau e leo se upa e leo se upa ma ua le upa ne akua a fe mea au iei se meo e ngofo polonga i le ia i lesi ka maka alo koe whafo i mea ka maka ma amen a fai foi ingi mea le loko e ngofo moi waka kaunga e koe ape e ke ngofo kwae le leisa ngofo isa nango mea ngā i mea le loko amen o leo fai mai o i lea kali o skamaro wala ko fasio kau pule leo nga maka u fai kele mea leo o fai kele ko kongo kangakarok kasi ale ala ngai le langi mo nga o Yesu wala ko pule fasio ki ake aya ai nga fio mai a Yesu langa misio nga sa wa Yesu nga sa wa maliu nga sa wa ku waku wa i limo kangakale alo lofa bai da wuri ele le alo fa la ko fa yo nge kula amen esu e la ka ko po fe o vai ngai ro ka ko mo fo inga ia i lo e ka ko o lo fa mai le o le akua o le alo fa la valia au e ke mau le ngal wenga le e ke baku se ka se be ya o mo le alo e ke kaui mai le alo e ke kaui mai le whaingonga kala, e ke whai kio, e ke mui la fo mai le leanga ya. Dai sila rea kua e onga manguia. A whai la whafonga mai sa moa, i ngei a fiafi, o le kusi i whaka oko ngia Yesu. Inga ia kufa kako. Se a lea o ngao ngei lalo langi, a e mai mau ai lo pola. Lea ia se isi mea e wha mai mau e kako wala. Mai Yesu a e mai ka ua u lumo kangaka. Ia ore ngā wenga whunga Yesu e mai ka ua ia i umbo luka mai. O le nganga mani misionga nganga o mai e ka koe rea kua. Ka ko ke o e whaingo malama masoko, ma ka lai ma papakiso ma fola le kara lei.
Inga ia ni nganga ia inga mo ia mo ngalo. Bai le wal baku da kari ia fasio. Awinga mai ele aku alo ngaro pele alenga efe ninga e kauni nga e sasa ma o kau ai denga ko ia umai. A ole haka mangingo le mbokako. Ya ka ko loa o nga fai le loko le whaamanga. Amen. E mai Yesu runga sa kaulo ya e whaamanga lo atu ya te ilato. A wau wala ko meo. Ka lo fai la kari. E whaasawa i ka ngaka whekongi sasa whepo wheau. A le sau runga sa kaulo fai me whaamanga lo ya lako. E lo le haka mangingo fai ngā kako. A fai ngā le anga kusikanga ya e whaamanga lo. Whaamangalo lenga o le ngā kula lea le atua. O ia o le akua arofa. O ia fo'i o le akua whaamangalo. Whaamanuia mai le atua lia fiafi. I o le a fo'i se upu o le tautama li i lau sila mana whaafonga. Ia e poto o le tautaia e le akua akua roa. E le akua fo'i se manama. Ai kako ke fale le fale o le atua lenga o ia ngā umai asosia o whaamanuia. Kako ke la e ai. Whamanguia le akua i langa upu ni a fiafi i o le a fo'i se maa se i le a koa fo'i o maa ua kakaka. Ai maa ko ki kua kuinga. Ka ko ke fale ai le fale o le atua. Inga ia iai no nganga. Inga ia iai anga whamanguianga. Whamanguia fo'i le atua i lana uauna i o lo ngafa Mareko e ino ni porkanami. Ia iai le anga ni lei ma le whaunga le atua. Ia fo'a i le poto ma le atamai o sosia i o manuia o le atua. E whaalau te le ai, me alofa na watu e le atua, ia te au nai. Nei la fiafi, ia tu atu li tina, ia na te whaau maina le tātou porkalami, ia nei a fiafi. Amen. Praise God. Whaftaita mai lo wanga le lei, whaftaila o le pusa mando lau, Yes, o le ni a fiafi ta mai. Ai ana sigara. Le talo ta mai alu male mana lo upu ye o wha. Father God, we worship you. Tele ni a nganga, Yes, la me ina Jesus. molo mano. Praise Le the talo name ta of mai, Jesus. ia ia o manuia ta mai, ia o whalo roho mai le lea fiafi ta mai. Pa anga umare sike Yo e e ta tama, mai. ia i o fo. Ia ia o manuia ia te. Whamangalo i macho. Le talo fo e ta mai, wha manuia Ai ana. I leo whaingo mātou taitai, o leo taitai ina, nei nei, soro kalame ta mai, ia ilo wanga le lei mau whamanuia. Whamanuia foi lau au no le sapo e ina, nei, soro kalame ta mai, Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Ma ia o manuia. E Hallelujah, tualo mātou ta hallelujah. mai, talo le i lau fio le nei po, ma futa mai oia ngama pa ia te mātou, whamangalo I mātou le tangata e le lea, ma le whakapalaio, ma walunga sovi inga no o Yesu. Amen. Amen. Praise God. Ia whamanuia tele le atua i nea fiafi, lau whaafonga Samoa. Ia whapena fo'i o ai o fia maua lau sosoni, ia apa ane apa I fai whaana tele o la tupunga. Lai fo'i lo ui. God bless.